Horas. Amanginang na di bagas joro ni Tuhata ng songoni na mengikuti live streaming di Inganan Nabi. Taparade maroha pikirata mengikuti ibadah maredihita sien bukwede 112 ayat sada 1 tulu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Pinuji ma debata ama ni Tuhatta Yesus Kristus nong upasu-pasu hontu hita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Di bulati dohita gabe anak tu ibana, bahen pamujian di hamuliaon nas asini rohana, ale Jehovah si gomgop pami,
Masay sangap do guarmu dilihat portibion. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale debata si tulusada, debata ama, anak dohoto di perbadia, nama dok mauliate mahami tuho, ala ditopa, di palua, jala di perbadia ho hami, hinor honi asi dohot holong ni roham nagodangi, say ramoti mahami di bagasan permaraan dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala tugu-tugu hami diha susudani bohal nami, Tuhan rajaumu na di banua gijangi, asa disi pujian nami ho marhite-hite roha, dohot hata nai baru. Amin. Tatangi humma pati ni debata, ima patik parjulu dohot lapatanna, patik parjulu, au do jahoba debatam ninna debatata, dang jadi merakup au bain nemu debatam, dia do lapatan ni oddo, ikon ubir rohatta jala upos, mida debata asa mida nasana arong, atong rak mahita mangidugugu sian tuhata. Ali Tuhan debata, say pergugui mahami, mangulahon na hobar tupatik mi. Amin. Di
Hato potima dosatta tua dopan ni debata martanyang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banwa gicang. Hodo napatupahon na sisaan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhiti-hiti anak kaholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan na mangarsakot dosa nami. Saya sahapi ma tubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehom matuhami to dim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapur siaon. Lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasatami diri nami tuho. Gabe pelean na mangulu. Jala na badia marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hatabaga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akan naloja jalan na sorat, hupa sonang pehamu. Buat tamu ma augaku tuhamu, guruhok kamu ma sienau, ay nalabot doau jalan na serep marroha, asa dapotan hasonangat to dimuna, ay labot doau gaku, jalan yang dohot na hupa porsaton, hasanga pema di debata na digijang. Amin. Tabege mahata ni debata turpu di hari mingguan ima na tersurat di Yesaya 44 memuka sian ayat sada dastu walu tajahama marsika sorin. Alai yang gonwaing tangi homma ali Jakob na posoki doto ali Israel na kupiliti.
Ayu sehonokku ma aik tu jolma na mauas, dohot akasunge tu nama hiang. Usehonokku ma tutu todiku tu pinoparmu nuaing, jela pasu-pasokku ma pinoparmu sogut. Asa matumbur nasida di holang-holang di duhut-duhut, songon arum di topi ni akas sungai. Sadon madok, Jehovah na punaau, jela sadaan marpangwarhon, Jehovah ni si Jakob, jela na asing muse manuraton, do tangan na Jehovah do na punaau, huhut mangasahon guarni Israel. Songonon do hata ni Jehovah, Raja ni Israel dohot si palua ibana. Jehovah Zebaot, au do parjolo jalau do parpudi, jaladanga do di bata dukon niau. Jela tungise ma tudosonau majiou, di paboa mai, jela di pajojor diau, olak ni nahu patidang bangso salililing nai, dohot akka namasa sogot di pabuahiam ma. Ido sahana, mertua do akka na tumangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amin. Sama pide budo asal pihanan dai, nagitu di purmadia de matanak sekali. Haleluya, puji Tuhan sendiri. Puji Raja si Marhono si Marua Jalai, nama Tuhan kita bangun Tuhan Raja onai. Haleluya, puji Tuhan Raja Taha tidakko maha porsiautai, songon nahina tidakko ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadei, iman tumun ni Maria, na gebe-gebe santon di perbadia, ada orang saubuan, ido tuhata, na tumaun bernit, di pahuman selatus, na mate tarpajal do ibana di haup narsilang, tatua turu dengan tanom, na mula menguru dari patuluhon, na manaik surgo, ladu tu siamuni di bata Jehovah, amanai para gogo na suatu dosani, di sini ibana kay memula so tanon, menghumi halat na mengulu dohot na mate, au persea ton di perbadia, jaladong sadahuria na badia, huria topana Kristen akan na badia, do dasani dosa, do dah tai na mandok, mula mengulu so dangha naung mate, do dahul na surasuda. Amin. Tabegema lagu pujian Kor Ina Kamis.
Tapi gema titing namasa di huriata. Shalom. Tikting di Minggu Tasadarion, Minggu tanggal 31 Mei 2026. Bagian napat jolo, goarni Minggu. Goarni Minggu Sadarion ima Minggu Trinitatis, dohot topik Minggu, gabe sitidangi ni debata sitolusada. Bagian napaduahon, tikting nomor ragam. Nomor sada, danak nasorang. Di hari Selasa tanggal 26 Mei 2026, nunga di basa-basa hontu hatta sada danak boru di keluarga Amang Bevan Royandika Malau, Inang Diana Natalia Manalu, Sian Wik Pitu, NRJ 22 Sadalima Onom Sia, Hipasdo dadanaki Rap Dohot Natorasna. Nomor 2, Ruas Nataba. Mamuka Sadarion, Minggu tanggal 31 Mei 2026, gabe ruas ni huriatama keluarga A. Amang Kres Hawan Sijabat, Inang Indah Purnama Butar-Butar, Rabdohot Sahalak Yanakonna, Nasida Rosian HKBP Serdang, Resort Serdang, Distrik 2 Pulusia Deli Serdang. Alamat Kedaung Baru, RT 4 RW Tolu, Kelurahan Neglasari, Sian Wikpitu, NRJ 2 Onom Sadawalu Onom Opat. B. Amang Andri Sergio Sihotang, Inang Finisa Putri Togatorop, Rabdohot Sahalak Yanakonna, Nasida Rosian HKBP Cibitung, Resort Sola Gracia, Cibitung, Distrik Sapulusia Bekasi. Alamat Simpruk di Poris, Blok Desada, nomor 20, RT Sada, RW Onom, Kelurahan Poris, Sian Wik Tolupulualu, NRJ 2 Onom, Sadawalu Onom 5. Nomor tolu, Ruas Napida. Mamuka Sadarion, Minggu tanggal 31 Mei 2026, nunga pidda horia keluarga A. Amang Pentus Simatupang, Inang Rahni Haryanja, Rap Dohot Toluhalak Yanakonna, Sian Wik Tolupulupitu, NRJ Sia Tolusia. Pidda tu gereja HKBP Estomihi, Resort Estomihi Bengkong, Distrik 20 Kepulauan Riau. B. Amang Joshua Padapotan Siahaan, Inang Maria Sartina Tambunan, Sian Wik 10 Sada, NRJ Sada Opat 00. Pidda Tuhuria Gereja HKBP Citra Raya, Resort Citra Raya, Distrik 20 Sada, Banten. Nomor 4, Ruas Namoding. Di hari Kamis tanggal 28 Mei 2026, nunga jumolo maruzungolu Amang Rentons Perlindungan Sabar Lumban Gaul, umur 60 tahun, Sian Wik 2, NRJ Sia 50. Debatama namangapuli Inang Rolisda Borupakpahan Dohot Sude keluarga na tinadikonna. Nomor 5, Permingguan Minggu Keluarga. Di hari Minggu tanggal 6 Juni 2026, di Patupahuriata do Permingguan Minggu Keluarga di Ganup Permingguan. Rap sahudulama nasa keluarga, jala di Patupado papungupilian keluarga di bagasan amplop, ima tu haperluan dana pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota di tahun 2020 lalu. Tapasahat ma pilihan sada A, sada B, dohot pilihan 2, adorang sojamita, jala pilihan keluarga di bagasan amplop, tapasahat tujolo dung sipul jamita. Nomor 6, piket bulanan. Piket bulanan di bulan Juni 2026,
Ima Amang Pendeta Sardono Siburian STH. Bagian napatuluhon koinonia manang pelayanan persekutuan. Nomor 1, ibadah pembukaan Parheheon Remaja Naposo Bulung. Di hari Sabtu tanggal 6 Juni 2026 di Patupado ibadah pembukaan Parheheon Remaja Dohot Naposo Bulung pukul 10.00 WIB maringanan di gereja. Hompartusi pinangido matuganup wik asa marsuru 2 halak rena naso anggota ni kategorial rena laho madohoti ibadahi. Jalatusude anggota punguan NHKBP Transiamus dohot remaja asa madohoti mendukung ulaon parheheoni. Tatangnya koma asa dengan merdalan ulaoni. Nomor 2, pertangyangan seksi Parupuan. Hari Kamis tanggal 4 Juni 2026 di Patupado pertangyangan seksi Parupuan maringanan di gereja mamuka pukul 10.00 WIB. Retama sude Parupuan ni hurion madohoti pertangyangani. Punguan ina Kamis, ina Maria, ina Hanna, ina Deborah, dohot Parupuan sian ganup wik. Nama kubasi pertangyangan ima Parupuan sian wik 14 dohot kor punguan ina Maria. Pokal grup Parupuan wik 16 jalana paradehon konsumsi ima wik 4, wik 5, wik 6 dohot wik 7. Nomor 3, undangan penggalangan dana HKBP Cibitung. Di hari Senin tanggal 1 Juni 2026 borha dopunguan amahuria asaro madohoti penggalangan dana di pesta pembangunan HKBP Cibitung niuluhon ni Amang Pendeta Sardono Siburian STH. Nomor 4, seksi lansia. Di hari Jumat sahatu hari Senin manang tanggal 5 sahatu tanggal 8 Juni 2026 di Patupa seksi lansia HKBP Tangerang Kota do wisata dohot kunjungan gereja tu HKBP Yogyakarta. Niuluhon ni Amang Pendeta Sabar MC Manulang SPD dohot Amang Pendeta Sardono Siburian STH Songon Pandeta Paniroy. Bagian napaupaton diakonia manang pelayanan kasih. Nomor 1, pasahat ulos tedaholong. Sadarion tanggal 31 Mei 2026 di Parmingguan pukul 8.00 WIB di pasahat huriat tado ulos tadaholong turuas namarumur 70 tahun tu gijang tu sia halak ima. Nomor 1, inang lasmaida silalahi sian wik onom. Napaduahon Amang Saud Gultom sian wik 7. Napatuluhon inang teramin pardede sian wik 10 sada. Napaupaton inang Timoria Nainggolan sian wik 10 sada. Napalimahon inang Betty Siaturi sian wik 10.2. Napaonopon Amang Elimer Purba sian wik 20 sada. Napapituhon inang Lensi Tawani Luban Raja sian wik 20 sia. Napawaluhon inang Timur Tambunan sian wik 32. Do napasiahon inang Teodora Borumanurung sian wik 26. Nomor 2, seminar kesehatan mata. Di hari Kamis tanggal 4 Juni 2026 di Patupado seminar dohot tema waspada bahaya radiasi terhadap kesehatan mata. Di Patupa adorang so acara PA seksi Parupuan masuk pukul 10.00 WIB. Nomor 3, pemeriksaan gratis di hari Minggu tanggal 7 Juni 2026 di Patupado pemeriksaan kolesterol, gula darah, asam urat, fungsi hati, fungsi ginjal, fungsi persendian, fungsi mata, dohot kelenjar prostat, maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada.
mulai pukul 00 WIB. Nomor 4, ucapan selamat dan doa. Full timer perhalado dohot sude ruas pasahaton a selamat ulang tahun hari tahatu tubuh tu 110 halak ruas dohot selamat ulang tahun pardongan sarepeon tu 10 tolu keluarga. Hatani de batamat dok, saya lohem matuahu, saya dilehom matuho si subut roham, jala di pasaut nasa sakami. Pesalmen 20 ayat 5. B. Tusude ruas namar sahid, saya dilehon Tuhan magugu dohot hahipason. Hatani tuhata madok, saya homa pamalumahu ale Jahoba, asatung malum huhilala. Saya homa mangurupiau, asatung dapotan pangurupio nahu, ai hodo puji-pujiku. Jeremia 10 ayat 14. Songoni matikting di minggu tasadarion, dia ketikting naso di jahahon waing, tajahama di buku acara digital na usaha tu grup WA ganup week. Molo adong akan hurang takas di panuratonon, doh di pajahon di tiktingon, tapatakas ma tu parhalado di week tabe. Manang tu sekretariat ni huria di tiki jam kerja. Saya dipasu-pasu tu hatta ma pakubasion ni huriata, jala dipasu-pasu manang parhalado doh ruas, laho patupahon aka ulaun na denggan di huria. Bahen sangap digoarni tuhata. Horas. Tabegema lagu pujian sian kor amahuria marudut non vokal grup sekolah minggu.
Mare dehita sia bukwede 710 sia laos tapasa ma pelian sada A sada B do 2. Pargogoy maaw Tuhanku, Pargogoy maaw Tuhanku, Pargogoy maaw Tuhanku, lawas ng silang natuang, Toguaw Jesus Tuhanku, iring-iring malaklaku, pagulong mo dalammu, asa unang-unang liluang. Ubege suara, oh Jesus, ubege suara, oh Jesus, ubege suara, oh Jesus, namang Johon ihuton maang, Toguaw
martangi yang mahita. Mauliate ma disombahon rohanami di bagasan arianot Tuhan. Asini roham na papungo hami ruas ni huriam, mulai sian sikola minggu saha tuna tua-tua di opason. Para de rohanami gabe hatubuan ni hatam. Atong Tuhan pakulingi mahami ganup marsada-sada. Marhite Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amen. Horas madihita saluhutna. Barita nauli dihita di Minggu Trinitatis di bagasan obason. Imanatar surat di Evangelium Matius bindu 28. Mamuka sian ayat 10 onom sahatu ayat 20. Hurian itu hatta hujaha madihita. Tapai hutihut ma di bagasan rohat tabe. Songonon ma didok debata hatana. Martina ding hata Tuhan Yesus tu siseana. Alaina lau doang go siseana na 10 sadai tu sadadolok na diluat Galilea. Songon naung tinonahon ni Yesus tu nasida. Jadi dung di ida nasida ibana disomba maibana. Alaina ganggu doroha di nadeba. Dungi didapoton Yesus manasida di dokma. Nunga saha tuauna sahuaso na di banua gijang dohot na di tanoon. Laho mahamu podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goarni ama anak dohoton di parbadia. Laos ajari hamu manasida mangarado tinasahata naung hupatikon tuhamu. Ai idama sai nadonganak kudu hamu ganupari rasi rasaro ajal ni hasiang anon. Disido saha ni turpuktai mauliate ma dituhatta. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Turpukta di bagasan ombason somal doon didok ima amanat agung Tuhan Yesus Kristus. Manang mulai dokon na tona amanat yang harus dilakukan. Somal na hamu akamanginang do sudehi tanapungu di bagasan ombason. Macai jamot dohalak manang macai merasa molo adong amanat na dipasahat tu ibana manang tona apalagi napasahat tonon neng lau nama neng manadikon nasida benar-benar doon ikon diingot jala ikon diulahon. Bodo songonin sahalak na tua-tua. Naung matua jalad hilala jonok nama arina. Naido, adong tonana nomor sada on, nomor 2 on, nomor 3 on ninna. Sudedo akapoparan nai berusaha laho mangulahoni. Songoni muse molo sahalak na neng lau manadikon. Manang na leleng na maro muse. Dungi pasahat tona asa say toktong ulahonon na jaladang boy di Laosi. Di opason hamu kamanginang didok naing borhat nama Jesus manadikon si seanna. Molo marminggu hita di 3 minggu na salpu ima di minggu hananaik ni Tuhan Yesus Kristus nunga di patorang marhite sian kisah para rasul di si ima dinaborhat Tuhan Yesus. Ope andorang soborhat somanai Tuhan Yesus tu banua gijang nunga takas di suarahon manang dipaingoton nang tuaka siseyanna ahado ulaon nasida berikutna ketika Yesus tidak berada lagi di tengah-tengah mereka. Tabereng disok kamu akamanginang do sudah hitana pungu diombason patuh doa kasih siani. Ai ditiki hehe Yesus
jalalau nasida mamereng tu kuburan na, didok akka suru-suruanido. Ai joloanan na mahamulao tu Galilea, jala disima idaon muna ibana. Asalau nasida sian huta nasida di tempat Yesus disalibkan, mati dan bangkit, borhat nasida tu Galilea. Molo tabereng peta di Alkitab teh hamuakamanginang, ini bukan tempat yang dekat. Jala muse molidokon buasa lau tu Galilea, buasa peristiwa idang di Jerusalem, di tempat ketika di mana Yesus disalibkan, ketika Yesus bangkit, mengapa harus kembali manang naborhat sian Galilea. Tabereng sok kamuakamanginang naparjolo bahwa nang dipatudu Yesus do, bahwa dia kembali ke surga, jala ropa sahat tontona tuak kasiseanna, mangalehon poda tu nasida, pasahat amanat agung naikon siulahon nasida, bukanlah hanya untuk mencari sensasi. Manang na asatoro palak mamereng, manang na sudi akahalak na menista ibane na mandok, dang tohoi Yesus, dang tohoi mate, dang tohoi bangki disaksihon di si, dang inang na dilui Yesus. Tapi yang terutama ima na dibahin Yesus tuak kasisean na yang dipaulak muse pemanggilan na parjolo tuak kasisean na ditiki di jauh na sida gabe ak kasisean na ima diluat Galilea. Jala borhat nasida tu si mandapot ton Yesus, sianima dipasangak Yesus to nanaon tuak kasisian neng. Tabereng hamuakamangin nang sasitong na akasisiani nang penasida ahaduate merasa sangat luar biasa ketika Yesus bangkit mengalahkan kematian. Alai dung neng lau Yesus manadikon nasida didok nakining dison. Adong do ganggu ni roha di nadeba. Adong do kekhawatiran di nadeba. Buasa tadok songoni, ay saledengos sebenarnya nasida mamereng huaso ni Yesus, mengandalkan Yesus, adong di lambung nasida, dungi adong naboy hira gabe pangalualuan nasida. Alay nuaeng, naing laoma Yesus manadikon nasida, jala muse dihilala nasida, kami ini hanya nelayan kecil yang dipanggil untuk melayani Yesus, ala yang gonuaeng dilehon tugas nama cai belga. Alehamo kamanginang ondo na tabereng muse na pinatupan ni Yesus tuak kasiseanna, bahwa di parohai ibana jala di papos ibana dorohaniak kasisiannai. Idoki bana do nunga saha tuau nasa huaso na di banua gicang dohot na di tanoon. Mo kamangin ang do sudeta na pungudison. Molo di dok nunga sahat huaso tuau na di banua gicang dohot akka na di tanoon ninna penguasa langit dan bumi. Namar huaso jala na memiliki hita. Na mangalehon tonai parsuruoni na yung pahoton haporsyaon nasida do nasida bahwa namar suru nasidai adalah namar huaso manang na memiliki kuasa yang besar di banua gijang dohot na di tanoon. Lapatan na parsuruoni adalah parsuruon yang memakai juga akasisean yang adalah nadilasa nasida orang-orang kecil tapi dipakai untuk tugas yang sangat besar. Anggo salelingon paling ruang lingkup nasida Jerusalem, Judea, Galilea, hololak ni ido. Ala yang gonuaeng nasida ikon lao haluar sian. So ngonedo Yesus di kisah para rasul pasal 1 ayat 8. Sian Jerusalem, Judea, Samaria, bahkan sahat tu luat portibion di sekitar manang na dao sian nasida. Idong bain didokon na mangalian tugasi adalah
pemilik kehidupan ini. Idonuai. Nah mangalian tugasi bukan orang sembarangan. Biasana moluak kahalak yang ahaduate bukan orang sembarangan yang memberikan tugas. Mace bangga di memanjalo tugasi. Ido, mace bangga. Dirasa do bahwa molonuaing adong sahalak seorang pemimpin yang tinggi memberikan tugas kepada kita. Homa namangaradio tios sude. Homa patupahono sude nuaing. Homa bertanggung jawab di sosude ninna. Itu merupakan suatu natahilalan nuaing tanggung jawab na ikon ulahonon tapi dengan rasa bangga. Alai gudang dohalat nuaing menyalahgunakan nang akka ulauni. Nang akka parsuruoni. Ay molo dihilala nabelgai sahalat na berjabatani dinalaho manuru ibana ay bodo gabi pakke nang huasoy gabi marlomo-lomo. Seolah-olah iberek kamu dah na manuru au oddo resmi duau disuruh. Alani ido na ipatupaok kudo songon sahalak na berjabatan na tinggi manang seseorang na manuru ibana di bagasan huaso na tipo. Idombahin na nido Jesus di pasaha tuaka sisiani. Asa nasida makilala tugas itu bukan tugas sembarangan. Tapi tugas yang diberikan sang penguasa tano dohot langit. Tugas yang sangat besar. Ahama tugas nasidei. Didok naki kamu akamangin ang lao mahamu. Imana berjolok. Dungi didok podayamu masaluhut bangso. Imana paduahon. Napatuluhon. Didi hamu manasida tu bagasan goarni ama anak dohot tondi parbadia. Ada 3 tugas yang diberikan di ayat 10 siai. Mulai dokon lao mahamu. Pergilah. Yang mau dikatakan laho manang pergi berarti bergerak. Berarti mangula ulauni dada holana di bege. Dada holana di pasaha tonai dungi disi di tempatnya yang semula alai doko nakiring bergerak siani. Dinamis di parngoluani. Dada makilala bahwa kehidupannya hanya di sekitarnya. Namandok nakining moledo laoma berarti mangului. Adong dohalak molo didok olo alai dang diulahon. Gari ada si pata mandok olo daksai do pedok perintai olo. Baka sonari kan siap laksanakan ninna. Alai olo do dang diulahon. Holan hata olo dan siap sedia. Alai mulai dok dison pergilah lauma. Hamu manuaing saksiku inna Jesus. Borhat mahamu. Tu dia. Tu sude na adong dilabungna. Tu liat portibion. Dungina kidokon podai hamuma saluhut bangso. Dakolat tu halak jahudi nasidalau. Dakolat tu akka nasa adat dohok nasidalau. Dakola sapunguan dohok nasidalau. Alai didok saluhut bangso. Ke tempat kemana mereka boleh bergerak, boleh pergi jala songon nanidok ni Jesusi. Dungi didok didihamu manasida. Tu bagasan goar ni debata ama anak dohok tondi parbadia. Hurian itu hatta amuaka manginang moidok dison mandidi adalah menjadikan orang-orang banyak lebih percaya. Dungi muse asa godak kalak natorop porsea jala mangalehon dirina gabe milik ni Kristus. Nah kini tugason hawaka manginang bukan tugas yang mudah. Mulai dok lao dan jadi kita leba dia ka ulau na idok ni Tuhan ni. Mulai siang danak sekolah minggu. Sahat to kana tua-tua hita dison. Naing di bata manuru hita. Lau mahamu. Lau mangulahon ulau ni. Sia dia hita borhat. Sia nagka inganat tabe. Tu dia.
tuaka inganan haborohatan di dia hita pakeon ni debata mangula ulau ni. Mula ke sekolah minggu, adik-adik kami sekolah minggu yang ada di sini pergi ke sekolah, ya kan? Kemudian belajar dengan baik. Nah ini, kemudian juga mendengarkan apa yang dikatakan orang tua. Ini sudah bagian dari menyabarkan Injil bagi adik-adik sekolah minggu. Kalau tadi adik-adik sekolah minggu di sini bernyanyi, ada berapa orang kalian ini? 12 ya? Sama seperti murid Yesus ya? 12. Tapi kalau dalam firman Tuhan hari ini muridnya tinggal 11. Nah, tapi kalau kalian ada, ini ada 12 anak di sini. Yang kalian tadi berdiri untuk bernyanyi, melayani di depan. Ada opungnya di sini sekarang? Enggak ada. Ada mama sama bapaknya kan? Ada mama sama bapak. Ini banyak ini orang di sini, jemaat kita yang menyaksikan kalian berdiri tadi di sini, kemudian menyanyikan lagu Holanda Danak dan Lului Hamung Harajaon nih debata. Nah, kalau dikatakan menyebarkan Injil, pergi ke sekolah, belajar dengan baik, jadi anak Tuhan. Jangan ikut-ikutan sekarang anak-anak yang juga malas belajar. Jadi adik ya. Kemudian juga tempa dirimu semakin baik. Ya, semakin lebih baik untuk tahun-tahun depan, untuk penampilan-penampilan berikutnya ya. Jadi tadi kalau kalian berdiri di sini, penampilan dengan bagus dan luar biasa, itu harus menjadi pelayanan dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Nah ini generasi-generasi kita 12 nasi deson. Adong dope nang akay anak kota sekolah minggu, na parsidoho na tuari mga minggu na lewat dia ke kegiatan-kegiatan distrik. Bagian si anak kota sekolah minggu, si topangata, si tangya konota, bagian si antabain pertumbuhan nang haporsiaon nasida. Tong doi dinalao pahembakon, asa nasida pe lambananda, isedo Jesus nama kaholongin nasida. Isedo di bata na manoppa na sida, jala isedo tondi porbadia na toktong mapargogoy na sida. Dungi hita, lauto kainganan parkarejuata, lauto kainganan habor hatat tahamwak kamanginang. Bahkan tuak kainganan na pinasahat ni debata, asa disihita patuduhon, iseduaw. Asa disihita mulidok na kining lao, dungi muse, pasahaton taringo tuhata ni debata dada pola songon aka parjamita. Aido. Datong pola malu sudehi tanay son didokon podai hamu manasida jala pabuahmu hata debata dang gabe hita jongjong disantangi ho kamu mabarita nauli dang. Alai molo tapatupa nang diakka ulaut tahamu akamanginang. Songon dia hita dinalaho makanguluhon hanguluan na nidok ni Kristusi. Gabe akka Kristen, gabe si ihuton Kristus, mulai siyan dagdanak sa tuaka na tua-tua, bagian siyan marbarita nauli doy. So tung tahilala hamuak kamanginang, la pararaton barita nauli ikon diaka hal-hal na besar. Ragam nuay, boy na marbarita nauli songon nakining nang akka punguan kor, akka inanami di son inakamis nakining. Di korna naman dok ibana do debata napuna awon. Sian hata-hatane nakkiningati hamuak kamanginang boy tahilala ahan edok nasida. Ay debata napuna hita jala say toktong manang aha penamasa di nguluon unang gangguro hatta. Pahoton hapor siyauta. Markordo nakkining punguan ama huria. Naman dok nakkining sayhot di homa awate. Debata pardenggan basa na puna ngoluon moledok sayhot di homa ahunin na molutung dia penatalami di ngoluon aibana do na puna hita na puna huaso di banua gijang doho na di tanoon ibana do na toktong mangolu di bagasan hita doa kaya na kota na kining lului hamu harajaon ni debata dohot Holanda Danak na metao. Alay hita pedison di jauh di batado sa luhut na
gabe si tindangina. Songon tema ni minggu tadi bagasan ombason hamua kamangina. Menjadi saksi Allah Tritunggal. Gabe parbarita, gabe si tindangi. Moledok si tindangi hamua kamanginang, ini bukanlah seseorang yang menyampaikan manang menjadi saksi dari yang dikatakan orang lain. Unak songon naidok na toho dibegiho baritai katanya. Namurando jol mana yang meneruskan berita yang katanya. Naidok disandoi. Idok disodoi. Berani doh mempertanggungjawabkan. Pada nggak mendukida. Naidok ni halahado nina. Ujungna merembet ma omba laho makorhon hasesega. Alena pasti maidok menjadi saksi. Magabe si tindangi nina pabuahon. Ahadu nata alami. Ahanahu dapot. Ahanahu bereng. Ido na naing pabuahon. Idong bahain diom basope nunga gudang akajol manuaeng moledok adong barita na dipasahat nunga ko na dong bukti alanyaha nunga gudang akajol mondok si haposan benuaeng ngido dang be si haposan nakahatana nang napinasahat na jadi akajol manuengon dia nama bukti na ninna ay na pasti amanginang hita na ison apa yang saya alami ido pabuaku. Ahanahu jupangi, ahanahu bege, ahanahu dapot. Itu yang saya beritakan. Bolo natahilala siyan debatan yang tadok, naburju debana, nabasa debana, mata pabuak. Bolo tahilala do pandongan yon na diaw salele ngoluk kumabay na margogo, mata pabuak. Apa yang kita rasakan bukan yang dirasakan orang lain dan bukan yang katanya nanidokna dohot akkana asin. Dungi hamu akkama nami manami do sudah tanapungu di son dilen Jesus do di boto Jesus do ganggu ni rohani sisiani. Jala sahat tuhita ay molo mamaritahon tuhani dohot patupahon manang patubegehon na denggan hamu akkamanginang bukanlah pekerjaan yang gampang. Bahkan torop dohalak neng mandok aka na denggan-dengganima ni dok unang nasitong-sitong inin na. Mabiar dohalak noeng mandok aka nasitong alanyaka godang tantangan na. Mabiar dohalak mandok nasitong noeng alaboy do asing ujung ni parnguluon na. Di boto di batadoy alay di do di son jaminan dihita hamu akamanginang idama dong anakku do hamuganu pari rasira saro ajal ni hasyanganon. Mulai doon garansi bukan garansi 1 tahun, 2 tahun, 20 tahun songonak kabarang-barang na tatuhoriate. Mula kabarang-barang na tatuhori ini digaransi na 3 tahun ninna. Alay sesuai umur di garansi ne mamuse dang sega dung lewat masa garansi ne sega ma dung idang boybe tuntuto. Alay mulai dok dison Tuhan memberikan garansi seumur hidup. Rasa roh ajal ni hasyangano. Pandungan yon na tuhita, penyertaan na tuhita. Mulo sangat kita noy kamu akamanginang tu hari terakhir di Mei 2020 nomon. Jala sirohan Tuhan menyeberangkan kita musetu bulan na baru naing tadok doi pandongan yon na doi rasa di obason di ujung ni ngolutta. Berarti hita akan naung dipaborhak, akan naung dipodai, jala akan naung pinargogoan ni Tuhani ramotan na do hita tu dia pehita mangalakka. Tapi kita bukan orang-orang akan ahate narapatan na sok berani tetap do hita berhikmat di ngoluon. Maka taipe berhikmat do imana pinarguguan niton di parbadia. Tapi benar-benar melangkah dungi muse mangulaho ni di bagasan pos ni roha. Hurian itu hatta dia kana masa di ngolutan waingon dohot godang nang akka tantangan dipangido do nang ngolutta tetap porsea di pangendonganion doho di pangaramotion ni Kristus
asa toktong kesaksiata tetap gabe kesaksian na manoktong sa leleng ni lelengna. Margogo mahita, makilala dengan basa ni debata di ngolutta, jala pabuahoni tuaka sekitarta. Ay tuhatta na basa, pardenggan basa, jala si pargogo, jala na puna huaso na di Banua Gijang doho di Tano Ondo, na toktong si parorot, si pandongani, di bagasan ngolutta. Asa lam torop akahalak na mananda Kristus jala porsea tu ibana. Tuhat tama mamasu masuhita. Amen. Martangiang mahita. Pasu-pasu nga Tuhan hatam nang mamakulingi hami di bagasan o bason. Pargogoy hami asa toktong Tuhan di asin ni roham. Mambuak kami makaposiho jala margogo dinalaw pararaton baritam naulii. Tuhan, isi maniak kami, pardosa na gudang dohami, nagale dohami. Ala dipake ho dohami Tuhan gabe ula-ulam na matolpangi. Di nalaho mangulahon parsuruon tuak kasiseanmu. Dongani hami Tuhan sianda danak sa tuna tua-tua di ombason. Pake mangulu nami, gogo nami, jala ajari hami. Molo tartuk-tuk kami, diak kasih dalanan nami. Tiup tangan nami Tuhan. Asa say tok-tok kami, mulak mandapot toko. Pasu-pasu hatam na kutangyo kami. Pasu-pasu sudah ruas ni huriam siandak danak sa tuna tua-tua. Aka namarlas ni roha, alani aka ulang tahun kelahiran, ulang tahun perkawinan dohot aka na uli na ding ganding ngolu na sida. Sayaw mamanambay ng akalas ni roha Tuhan. Akaruas ni huriam na marsahit, na adong di rumah sakit, na adong di jabu, dohot na ikondibuan tuluar ni hutan namyon, ho mamangalehon hamalumon dohot gogo. Akaruas ni huriam na berduka, ala ni parmonding na hinaholongan ni roha na sida, songon keluarga lumbang gaul warupapahan na diwik dua Tuhan, ho mamasumasuk keluarga, jala mangalehon pangapulion na sumurong. Nang hami sa luhut na napungudi bagasan ombasot Tuhan. Ganup marsada-sada, hoda mamboto rohan nami mamboto ngulu nami. Topot mahami Tuhan, jala toktong malehon gogo di hami. Asa toktong Tuhan songon akas siseyamu na pinararmu Tuhan. Dinalaho borhat marbarita nauli, jala toktong markite hites yan diri nami, keluarga nami. Doho di tonga-tonga ni na humaliak kami. Asi maroham di hami Tuhan. Doho disediak ka program ni huriape. Mulai sian aka kategorial seksi doho dewan. Hupas sahat tami tuho. Ang giya toktong mardalan di bagasan lomo ni roham. Asi maroham di hami Tuhan tangihon mahami. Marhite Jesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Urian itu hatta marede mahita huhutma tapasahat pelian tu jolo, pelian tu pembangunan, endeta 504. Namang apuli
Tatangyakon ma peleata. Ali de bata amanami na di banua gijang hodo hararoan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat hami masyanan lehon mi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa parhasya kami pelianon. Patimbulhon harajom mo tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutan dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. De bata nami de bata ama anak doho to di parbadia nabadia doho jalagok hamuliaon muliat portibion pinuji jala pinasanga mahoro di saleleng nileleng na alaniasi ni roham na usaha tuhami doho tu sude huriam namarlas ni roha dohami nuaing alanaong di papatar jala di patandaho ko tuhami hadirionmu holong ni roham asi ni roham labas ni roham, hasesaan ni dosa, hangoluan sogot, arta silehonon musogot, rodi uhum sidabuan musogot. Nasohabilangan dosa sudenai, ay nasodung ni atusan ni jolma, di patorak kodo tuhami. Nasodung ni ida ni jolma, di pataridahok kodo tuhami. Nasodung hinasiholan ni portibion di buak kodo di hami. Nasotarlehon portibion di lehok kodo tuhami. Alanihu pasatami matuho daging nami, todi nami, roha nami, rodi saluhut na dihami. Asa patawon mo hami tuha rajaon mo na di banua gijang. Hodo mano pahami, umbay tubuh hami tuha sianganon, say topa jalapay baro mahami. Asa tubuh hami padua halihon jala gabe partohap di hasiangan na rosogot di lambung. Nauduk jala serep dorohanami, rotu ho mangalehon rohanami. Say bahen may ingananmu. Say ho mamangula jala margogo di bagasak kami. Say paujung ulaw naong pinuk kami di hami. Naong sinahapam mo goar mo tuhami. Naong tardi di hami tu bagasan goar mo na badiyay. Asa hami di ho jala ho di hami. Say lam tanggali rohana buruk siyak kami. Jala solukon rohana baro tuhami. Asa badia parangin nami. Pabuan naong mauliante rohanami tuho. Say pargugoy mahami asaw parangiho kami sudena ni dok mo tuhami. Pabuan naong tutu hami akka anak mo jalapanean di hanguluan sogot. Say payan barita nauli ni hami asa adong pargogo nami. Sa liling hubulus sami hasyanganon. Say patugo ha porsyon nami marhite tondi parbadia. Sahat rodi hamatean. Asa sahat nami tuho ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Ale ama nami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banua tongaun songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami to gion to panguncunan. Palua mahami sian pangago.
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disondakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita jala di pasaorhon madamena tuton ditabe. Sai patau ma diriku ale tu